Good evening, dear students. Today we are going to solve some more questions based on this sectional formula. We have already learned about this sectional formula and its applications. So the various applications that we have learned last day, considering those applications, some of the important question I will solve today. And if the time permits, I will also discuss this area of a triangle if the vertices of that triangle is known. So how to calculate the area? These two things. So regarding this sectional formula and their applications, we have already learned these things that I hope you are already knowing these things. So what are the various applications? Let me go there. The trisection point, bisection point, midpoint, then finding the ratios, checking for collinearities, their known coordinates. These things were the applications. Okay, considering the same applications, we are going to apply this sectional formula for calculating the unknown vertices of a parallelogram if its three vertices are known. Okay, means it is nothing but again application of the midpoint. So all these things we are going to discuss. So sectional formula is given by this way: x is equals to mx2 plus nx1 divided by m plus n, and y is given by my2 plus ny1 divided by m plus n, where x and y is the coordinate of any point in between a and b, means for internal division, and the ratio of length of this point c, which is between a and b, is ms to n. So m is from the x1 y1 side and n is from the x2 y2 side. So accordingly this suffix is very important. So those things we have already looked. Now considering this, we have to go ahead while applying this sectional formula. Students, we have collected some of the questions or other important questions which are asked in your previous examination. Those questions, so that we are going to start. So it is taken from your textbook, the question number 5, though it belongs to your textbook, but such type of question is asked because the same is also asked in 2013 and even recently it was also asked. So question number 5, so you have to find the ratio in which the line segment joining A and B is divided by the x-axis. स्टूडेंट कोऑर्डिनेट में सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज है कि आप एक रफ डायग्राम बनाइए, जो फॉर्मूला है उसको आप अप्लाई करके देखिए. So you have to find the ratios. Ratios we are taking k:1. That is one thing. But here it is integrated with the concept that it is divided by x-axis. Because for calculating the ratios, we need to have the coordinate of the point which is dividing the given line segment. The given line segment is A and B. So let me solve this question number 5. So draw the rough diagram. Student, the two line segments are given and you have to take that as the x-axis where it is being divided. So if you are taking this as x-axis, x dash, origin y dash, the given points are a 1 minus 5. Roughly draw it in this coordinate system. X is 1, y is minus 5. So it lies in third quadrant or second quadrant or fourth quadrant. Where? Since x is positive, y is negative, so it occurs in the fourth quadrant. So roughly you just take it. So x equals to 1, it is somewhere here. Roughly I am taking, don't bother for that exact location. So it is our 1 and minus 5 where y is negative. And the another one is b is x equals to minus 4 and y is minus 5. It is somewhere here.
So B is like this one, -4 and y is 5. Now if we join this, we are getting that this A and B, if we join this A with B, then we are getting that this line segment AB is even intersected by y axis as well as by the x axis. Okay, these two are the intersection point. Now in question what is asked, we have to consider this x axis, not the y axis. It may be asked for the y axis, it will also hold true. So whatever this x axis is there, say x dash, it is going to cut the line joining AB. So while it is cutting this AB, let this intersection point be C. It must have some coordinate. What will be the coordinate of C? So you have to take the coordinate of C judiciously or carefully by applying your concept. Since the point C lies on the x-axis, it means its y coordinate should be 0. So you must always take the point conveniently. Okay. So take this C as x value must be there. You are getting that x will be this one, something like this, from origin to this one. So take that x as the x. Don't bother for the sign. Okay, sign will automatically come negative. But y coordinate for this is 0. If it is asked, say for the point where this y-axis is cutting this AB, at that time you have to take this next point. Say if I am denoting this point as D, you shall take the point D. But here we are interested with point C because in question it is given for the x-axis. So you have to find the coordinate of this point also. Means what is this C x0? What is this value? This you have to get. And before that you have to calculate the ratios. Ratios of what? The ratio in which this C is cutting this A and B. Means if you are taking this AC by CB, this ratio is what? This. So how to calculate? Let us take this as K by K is to 1. Okay, or M is to N, then applying the condition that we can get. Okay, student. So this is the question. Now let us go for calculating it. So let the point on x-axis be C x0 because it is on the x-axis where y coordinate is 0, and ratio in which it is intersecting the line segment joining point A and B means given point A and B, K is to 1, and ratio in which intersects or divides rather A, the A coordinate is given as 1 minus 5 and B is our -4 5, B K is to 1. Conveniently we are taking K is to 1. You may free or you are free to choose as M is to N, calculate M by N. Okay students, so these are the two things. Means what is our M? M is here on this side, so let me write on this scale, it is our M, and on this side it is our N. Okay, this is the symbol of H2 that you have to mind it. So it is our MS to N. Okay, it is this one. So whether you draw roughly plotting this A and B into this rectangular coordinate, or conveniently you may just take this as A 1 minus 5, B as our -4 and 5,
then just x-axis that you are taking this as C as x0, then from A it is ms to n. Whether you draw this diagram only, that is also sufficient, but for your understanding I have plotted in the rectangular system earlier diagram. Okay student, now here what is important? Important is for calculating the k we need one of the coordinate of this point C. So for the point C, the y coordinate is known, it is 0, means the ratio can be calculated. And whatever the ratio that we will calculate, that can be used for calculating the x. So right, bisectional formula, bisectional formula. So we are going to apply this sectional formula for this section, this one AB, where C is the point x0. What we have, x is given by m. You are free to write the formula in a standard form, but while substituting you have to use the k. So m x2 plus n x1 divided by m plus n, and y as m y2 plus n y1 divided by m plus n. Okay students, it is this one, this is the condition, or this is the formula. Now this formula we have to apply what is given to us. See, for this point C, observe this figure carefully student. It is convenient just to take such a diagram or such a figure. In this figure you have to observe, this is the point C. For this point C, we are known with this y coordinate, which is 0. So I can substitute this y equals to 0 here. So substitute it. 0 is equals to, what is our ms to n? Ms to n, here we are taking this as ks to 1. That is for convenience only. Okay, so in place of m we are going to take k, but while taking this k on the A side, you have to go for the B side. So k have to be multiplied with -4 plus 1 is B, means 1 is on the B side. So we have to go toward the A, their x coordinate. So 1 into, it is 1 also, divided by plus 1. Yes, tell me. Y coordinate. Sorry, yes, we are taking the y coordinate. Very good. So take care. We are substituting in y coordinate. Good. So that you have to take care, students. So take that y coordinate. Okay, now if we are taking the x coordinate, we have to take for the x coordinate. Good. So at least you people are not sleeping. That is time to time test also. हमारे बहुत सारे बच्चे ऐसे ही जस्ट नोट करते हैं और सो करके जाते हैं क्लास में, while you are not in my front. तो ऐसा ही होता है. So स्टूडेंट, अभी आपने इधर k लिए हैं तो इसका y कोऑर्डिनेट को जाना है, क्योंकि हमने y2 लिया है. इट इज आवर k, with this we have to go for 5 and plus it is 1, then y coordinate is our -5, then it is k plus 1. It is one thing. Okay student, यहां से अपने को y ये मिलता है. From here we can calculate the k, but let me write for the x also. So this x is already for the C, the x coordinate is x itself, but m we are taking as the k. Here we have to take the x coordinate of B, means it is -4 plus n is our 1, and x coordinate of A now we have to take, it is our 1. Okay student, now it is our k plus 1. Okay student, so what we are getting while writing this, you can quickly understand we were in need of two things. One was k, another was the x. So k can be calculated from the given value or the given condition that
the point lies on x-axis where y is 0. So that's why from this y equals to 0, we will calculate the k, and substituting the k in this x, we can calculate the value of x. So do it. So multiply this, it becomes 0 is equals to 5k minus of 5. What does it mean? It simply means 5k is equals to 5. It means k is equals to how much? 1. So what does it mean, k by 1? This is same as 1:1. 1:1 indicate what? It is the midpoint. It's so simple. Okay? While k is coming as 1, it indicates it is the midpoint. Okay, student? Now, whatever the k that we have calculated, this value of k, don't worry for that k:1. Whatever the value of k that we have calculated, that we have to substitute it here. So therefore, means taking k is equals to, or put k is equals to 1 in this x, we are getting x is equals to, k is our 1 into -4 plus of 1 divided by 1 plus 1. It is our -4 plus 1 minus of 3 by 2. So whatever the two things that we have calculated here, that let me write as the answer. Therefore, the ratio in which x-axis is intersecting this is 1:1. Means even the x-axis is the midpoint of this one. It simply means that. And coordinate of the point of intersection of x-axis with the line joining this A and B, and the coordinate where x-axis intersect is what? It was our x0 is the value of x that we have calculated, minus of 3 by 2 comma 0. So these were the two answers. Okay, so two things were asked and two things we have calculated. हाँ बोलिए विवेक. Sir, how did ratio come 1:1? देखिए तो इधर हमने बस पुट किया ना, ये 1:2 कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक है क्या? आई डोंट थिंक सो. देखिए ये अभी हम लोगों ने इसे k:1 मान लिया, तो हमने k का वैल्यू 1 निकाल लिया यहां से. ओके, इट इज वन थिंग. और आप चाहिए तो इसे m:n मानिए, तो भी देखिए नीचे का डिनोमिनेटर 0 हो जाएगा. सो m into 5 minus n into 5 is equals to 0. So m:n is again 1:1. So you are free to take as m:n or k:1. At that time, you have to substitute m and n here. Okay, so you are free to take m as say 1k or one time of say any multiplier, the exact length if we want, and n also as the one of the new multiplier, say p or k or anything. That again you will substitute in x, you will get the same result. That is not going to affect. So ये k हमारा 1:1 कैलकुलेशन से नहीं आता है क्या? देखिए हमने y कोऑर्डिनेट को यूज किया k का वैल्यू निकालने में. सो k y इज आवर 0. k आप इस जो हमने रेड में जो हमने राउंड किया है इस फिगर को देखिए, c का y कोऑर्डिनेट 0 है, हमने a साइड में k लिया है, b साइड में 1 लिया है. जनरली वी आर टेकिंग m:n, बट फॉर कन्वीनियंस वी आर टेकिंग k:1. So k will multiply with the y coordinate of b, means 5. So 5k that we have taken. And then 1 will multiply with the y coordinate of a. So 1 into -5. Okay, so 5k minus 5 is equals to 0. So bringing this k on left hand side, 5k equals to 5. So k is equals to what? 1. Means k:1 is 1:1. 1:1 ratio is possible. It indicates it is the midpoint. So this is the ratio.
then this value of k, whatever we have just calculated, that we have just substituted to get the value of x coordinate of this c. Substituting it, since it is the midpoint, so you may use x, say x1 plus x2 by 2, that will give you the same result, or by substituting k here 1, you are getting the same thing. हाँ विवेक, एनी डाउट तो पूछिए अभी भी. No, sir. Clear. ये इतना सिंपल है, आपको ये चीजें घर में प्रैक्टिस करना है. आई हैव गिवन दिस क्वेश्चन इन एज योर होमवर्क. शायद आप लोगों ने घर में किए भी होंगे या कहीं से सॉल्यूशन नोट कर लिए होंगे, या आप अपने जो टीचर्स जो क्लास के पढ़ा चुके हैं वो जस्ट आप लोग नोट कर लेते. बट यू पीपल आर नॉट एनालाइजिंग. मैं बार बार यही बोलता हूँ, मैथ्स और साइंस को आपको एनालाइज करके पढ़ने हैं. आप देखेंगे कि एनटीएससी के क्वेश्चंस जो बच्चे के एनालिटिकल अप्रोच है, बिना पेन उठाए ही वो नियरली 50% मैथमेटिक्स भी सॉल्व कर देते हैं. बट जो बच्चे नहीं इस एनालिसिस को समझते हैं, वो पेन लेके एडिशन सब्ट्रैक्शन करते रहते हैं, बहुत टाइम ले लेते हैं, उनका पेपर भी छूट जाता है. सो हर चीज में आपको एक प्रॉपर अप्रोच आपको रखना है. सो दिस इज वन क्वेश्चन. स्टूडेंट, नाउ यू पीपल प्लीज टेल मी और फाइंड द कोऑर्डिनेट वेयर दिस ऑफ दिस वाई एक्सिस वेयर इट इज कटिंग ए बी. इसे जरा अभी आप हमें करके दिखाइए इसी को. स्टूडेंट प्लीज डू दिस ताकि आपको ये अच्छा समझ में आए. और आई थिंक लेट मी गो फॉर द नेक्स्ट वन इटसेल्फ. आप लोग जरा हमें ये क्वेश्चन करके दिखाइए. rather than doing that, let me do this question. It is disturbing. ये जो 72 क्वेश्चन है इसको आप नोट करिए और जल्दी हमें करके दिखाइए. Write down this 72 question. Question number 72. Student, please write it. Please do this question. स्टूडेंट्स आप ये क्वेश्चन हमें करके दिखाइए. ये भी इतना ही इजी है एंड ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं. दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट and hope this year it will also be asked. Quickly, I will give you 2 minutes. So find the ratio in which y-axis divides the line segment joining the point this one. So आपको बड़ा कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं बनाना है. आप जस्ट क्या करेंगे, ये जो 2 पॉइंट्स दिए हुए हैं आप जस्ट इसे बनाइए. कंसीडर वन ऑफ द गिवन पॉइंट एज a which is -4, -6 and the other point as b which is 10 and 12. Okay, you have to take what the y-axis means, this vertical line. So it is y dash. Basically you just draw only this much point, y and y dash. So where it is intersecting, that point you just take this as the c. So since it is on the y-axis, what does it mean? How to take a point on the y-axis? So write it. Let a point on y-axis be c. बट y-axis पे जब भी कोई पॉइंट है, इसका मीनिंग है कि हमें इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि इसका x कोऑर्डिनेट 0 है. सो टेक दिस 0, बट y कोऑर्डिनेट इज नॉट 0. So y must have some value. That value take as y. Okay, and divides this a -4, -6 and b which is our 10, 12 in ratio of k:1. आप चाहे तो m:n लीजिए, घबराइए नहीं, सेम ही चीज आता है. सो दिस 2 थिंग्स वी हैव अज्यूम्ड. अब हमें इनके वैल्यूज निकालने हैं. जो कंडीशन हमने जस्ट पहले अप्लाई किए थे, यू प्लीज अप्लाई.
So this is our 0 and y that we are going to get. This is the point. Here on this side I have taken this as K H2 1. So अब आप क्या करिए, x एंड y दोनों को जनरल फॉर्मूला लिख लीजिए, सब्स्टिट्यूशन करिए। यहां ऑलरेडी हमें x दिए हुए हैं, so therefore write the general formula. X is given by mx2 plus nx1 divided by m plus n, and y can be written as my2 plus ny1 divided by m plus n. Now go for substitution. Student, we have to take care. This x and y is the coordinate of this C. But here we are getting the x coordinate of C is 0. So substitute it in this formula. What we have written? 0. But in place of m, we have taken the k. While taking the k, you have to go for this side. But dhyan dijiye, it is the x coordinate. So we have to take the x coordinate, which is 10 plus n. It is our 1. So we have to take it as 1. But again, the x coordinate of this a we have to go. So it is minus 4 divided by k plus 1. यहाँ से देखिए, go for cross multiplication. This k plus 1 multiplied by 0 becomes 0 is equals to 10k minus of 4. So this implies k is equals to how much? Bring this 4 on the left hand side and divide it by 10. Cancel the common factor. So this implies k is equals to 2 by 5. So even if you are taking the ratio k:1, that itself will be 2:5. Last I had explained, even by taking 1 in denominator, then going for multiplication, means converting the division of ratio into multiplication, you will get the same thing. So it is 2:5. It is one thing that we have obtained. Now go for substituting this k in y. So right here putting k is equals to, आप लोग अपने आंसर पोस्ट नहीं किए हैं स्टूडेंट्स? आई थिंक यू पीपल आर जस्ट बिजी इन कॉपिंग. हमारे कुछ बच्चे जो नहीं कर पाते हैं उनके लिए हम बीच बीच में हिंट देते रहते हैं. ओके, -6/5. and what is the ratio? Okay, the ratio, same ratio or different? Hope it will be the same. Student, go for just substituting this ratio. Student, also keep in mind, if the ratio is coming as negative, then also please do not bother. Substitute the negative value of k. Okay, now negative indicate the external division. दो आपके लेवल में ऐसे क्वेश्चन नहीं फ्रेम किए जाते. Okay, good. So 2/5 ratio and the same answer. Good, Jaswita. So just substitute it here. So y value we have to calculate this. So taking this, the y is calculated by taking this k with the y coordinate of b, means 12k. If I want to write in the term of k, plus this 1 into -6 into -6 by k plus 1 is there. It is this one. So पहले आप k के टर्म में लिखिए, बाद में आप इस k को सब्स्टिट्यूट करेंगे. तो k के टर्म में हम y कोऑर्डिनेट को लिखते हैं. So it is the 12k plus of minus of 6. Okay, means become minus. So just substitute now. It is our 12 into 2/5, that you can take it. If we are taking as m as to n, then we will get m as 2 and n as 5. Okay, student, you are free to choose. But since we have taken as k as to 1, so directly substitute the value of k.
you will get the same result. Okay, because 5 and 5 in denominator will get cancelled. So let us try it. Minus of 6 whole divided by 2 by 5 plus of 1. देखिए इसका सिंप्लीफिकेशन आपको करना है. So just take the LCM of 5 and 1. So it is 5, then 12, 2 is our 24, minus 6 5 it become our 30, because in denominator of 6 it is 1. So it will go 5 times. So 6 have to be multiplied with the 5. 6 5 30. Divided by, again in denominator you will get this as 5. 2 is here for the first term, and plus 1 into 5 is 5. Okay, what we are getting? 24 minus 30 is our minus 6 by 5 whole divided by 5 plus 2 is our 7 by 5. What is this? Go for the multiplication by taking the reciprocal. Minus of 6 by 5 into it is like 5 by 7. Good. Correct answer you people have posted. 6 by 7. Okay. Therefore, let me write the answer. What is the ratio? Ratio is 2:5 and coordinate is, means coordinate of what? Coordinate on y-axis. Coordinate C 0 minus of 6 by 7. Okay, student. So these were the two things. These are very easy questions. Such questions are asked frequently. So the concept that on x-axis y coordinate is 0 and on y-axis the x coordinate is 0. These are important concepts used everywhere in coordinate geometry. Okay, student. This was all about this question. Any doubt? Then please ask. किसी बच्चे को यदि नहीं आया समझ में तो पूछिए. Can I go ahead? So students, we have solved one type of important question. Now let us go for the next type, where the condition for midpoint is applied. Here it is given that the coordinate of midpoint of three sides of a triangle are given, and you have to calculate the vertices of each side or each vertex of the triangle. So how to calculate? A student, if it is asked, the question is like this one. If the three vertices of a triangle are given, then you have to find the midpoint of each side. Okay, then how to calculate? Very easy. So before going to that, if the coordinate of midpoint of the sides of a triangle are this, then find its vertices. Before this, please solve the very simple question. आप लोग पहले हमें ये क्वेश्चन कर करके दिखाइए. मैं खुद से फ्रेम कर देता हूं. So find the coordinate of midpoint of the sides of a triangle whose vertices are, let me write A minus 3, 5, B let me write this as 5, 0 and
C minus 8 minus 3. It is this one. Okay, student? Please find it quickly. Please tell me. कुछ भी नहीं है, बहुत इजी है. यदि आपको ये पता चल गया तो इसका रिवर्स जस्ट क्वेश्चन नंबर 12. ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको पूछे हुए हैं. एंड इट इज नॉट आस्क हियर, but whatever the concept that we will learn in this question number 12, the same concept is applicable for our circles also, for finding the length of each tangent. So that's why it is important. A student, please solve the question whatever I have given. It is very easy here. The coordinate of midpoints of a triangle we have to find. You just draw the rough diagram. So let us take these three vertices as A minus 3, 5, B as 5, 0, and C as minus 8, minus 3. Okay, it is this one. Then you have to calculate what? The midpoint of side AB. Means midpoint of side AB. Means the point, it is a point, means it will be a coordinate, or it have a coordinate. So let us take that. So let us take this AB midpoint as ABC we have already taken. Let us take this as P. Consider this as x1, y1. Okay, be P x1, y1. Similarly, we will take for the B also. Similarly, let us take the midpoint of side BCB Q and its coordinate be x2, y2. So x1, y1, x2, y2, these things we have to calculate. How to calculate it is very easy. And midpoint of, yes, tell me. Sir, AB का midpoint 1,5/2. Very good. BC का -3/2, -3/2. Very good. Exactly AC correct. AC का -11/2, 2. Very good. 11/2, 2 or 1? -11/2, 2 for AC. No, -11/2, it will be 1, because 5 minus 3/2 it become. Yes sir, 1. हाँ, गुड. देखिए बहुत इजी है. आप जस्ट हमने ऐसे मान लिया ताकि आपको समझ में आए हर चीजें. हम तो जस्ट एक ही लाइन में लिख सकते हैं इसे, but writing in formula is equally important. So now let us take the midpoint of AC somewhere here. So PQR, here it is our x3, y3. So midpoint of side CA or AC be R, x3, y3. Now we are having the midpoint theorem or midpoint formula that we have to apply for calculating these unknown x1, y1, x2, y2. Okay, so just I have listed whatever I have assumed. Now by midpoint formula, what is that midpoint formula? The midpoint formula is that if we are just given with a line segment, say something is that
so this coordinate be AB and this coordinate be CD, then what will be the midpoint? So midpoint of this is calculated by adding the x coordinate of this first point, which is A, with the x coordinate of the second point C. You have to divide it by 2. The midpoint of, for the midpoint, the y coordinate is calculated by adding the y coordinate of this first point and second point, then you have to divide it by 2. So it is very easy, just in one line you can write. Okay, so write, but here we are going to write everything. So write for P x1 y1 what we have. For P x1 y1, स्टूडेंट वॉच इट केयरफुली, मैं फिर से दोबारा इसका रफ डायग्राम बना देता हूं. देखिए यहाँ पे A का कोऑर्डिनेट -3 5 है एंड B का कोऑर्डिनेट अपने को दिया हुआ है एंड इट इज आवर 5,0 and the midpoint that we have assumed is P x1 y1. So for this P x1 y1, what we can say? X1, if I have just written this general formula for one of the statement, remaining we can do as it is. No need to write this general formula again and again. So general formula लिखने का हाफ मार्क्स और 1 मार्क्स रहता है, तो हमने इधर उस फॉर्मूला को लिख दिया है. अभी इसी फॉर्मूले को हम बार बार अप्लाई करने जा रहे हैं. हाँ, so we can write this x1 directly is equals to -3 plus of, means the x coordinate of A plus x coordinate of this B by 2. This will give the x coordinate of this P. It becomes 2 by 2, it is 1. And y, x coordinate of A, which is 5 here, yes, it is 5, and x coordinate of B, that x coordinate of B is our 0 by 2, it remains as 5 by 2. So this tells us it is our P is 1, 5 by 2. Similarly, you can get for Q x2 y2. आपको डाउट होते हैं एक बार में लिखने में, तो स्टूडेंट उस पार्ट को आप सेपरेट करके रफ डायग्राम में आप ले लीजिए. ये देखिए Q हमारा कहां पे है, इस पार्ट से आप देखेंगे तो इट इज मिड पॉइंट ऑफ B एंड C. सो राइट द कोऑर्डिनेट ऑफ B एंड C. 5 0 -8 -3, 5 0 -8 and -3. Sorry, this is our A. No, this is our B and that is our C. This is vertex of B, this is C. This is what the midpoint we are taking as Q x2 y2. स्टूडेंट तो बहुत इजी है. यहां से फिर आप जब x निकालना चाहेंगे तो x कैसे निकलेगा, बस x कोऑर्डिनेट दोनों तीनों का ले लीजिए और उसे आप ऐड कर दीजिए, यू कैन गेट इट. ओके, so therefore write x2 here, the midpoint x coordinate is x2, at the x coordinate of both B and C it is 5 plus of -8 divided by the 2. It is like 5 minus 8, so minus of 3 by 2, it is this much. And y coordinate means y2 we are taking, the y coordinate we have to take, which is 0 plus of -3 by 2, so it is simply -3 by 2, this same. Therefore the midpoint of BC, which is our Q, is -3 by 2 comma minus of 3 by 2. Okay, it is so much simple.
The other answer is this one. The first answer was this one, PQ. Now for R, देखिए मैं R के लिए यहीं पे कैलकुलेट कर दूं, हमारे पास जगह कम है इस पेज में, मैं यहीं पे कर देता हूं. For R, which is our x3, y3, so आप देखेंगे तो x3, y3 के लिए जो आपके कोऑर्डिनेट्स थे, it was A and C. The coordinate of A is -3, 5, and coordinate of C is -8 and -3. This is our R, x3, y3. तो जस्ट अभी आप इसे कैलकुलेट कर लीजिए यहाँ पे. मींस दिस इज गोइंग अप टू दिस वन. बेटर टू टेक इन अ रेड वन. Student, so you can get it very easily. Therefore, x can be written directly, or it is our x3, which is addition of this. So -3 plus of -8 divided by 2. So adding minus of 11 by 2. And y is our y3, again taking the, it is 5 and that is -3. 5 plus of -3 by 2. You are getting, it become 2 by 2, it is 1. Therefore, R is minus of 11 by 2, comma 1. It is this. This is the other answer. So this way, if the vertices of a triangle are known, then we are able to calculate the coordinate of midpoint. This we have calculated what? This we have calculated as, say, 5 minus 3 by 2, it was 1, comma 5 by 2. This we have calculated 5 minus 8 minus 3 by 2 minus 3 by 2. This even I have calculated. आप डायरेक्टली बस देख करके ही आप लिख सकते हैं -11 by 2 and 1. Okay, so this way, by knowing this, ABC means vertices of a triangle, we can calculate the vertices of their, or the coordinate of midpoint of each side, or sometimes it is also called as what? Observe it carefully. If you join these points PQR, P to Q to R, what is formed? It is again forming a triangle. So sometimes it is asked that find the vertices of the triangle which is formed by joining the midpoint of each side. The same thing, no difference. Okay, students? Students, are you getting me? I hope so, because the network is stuck on the other screen. Yes, sir. Okay, means I'm audible to it, because on the other screen it have got stuck or a bit very slow. Now it have started working. So a student, so whether this question is asked, find the coordinate of midpoint of the side of a triangle, or find the vertices of the triangle formed by joining midpoint of the triangle whose vertices are given like this. You mean the same thing. तो उस क्वेश्चन को कैसे लिखा जाता है मैं यहीं पे लिख देता हूं, क्योंकि आप लोग जब तक हम लिखते नहीं हैं आप लोग बहुत सारा कुछ ध्यान नहीं देते. So or this question may be asked like this. So find the vertices of the triangle
You please write this question. Formed by joining, क्योंकि हमारे बहुत बार बच्चों को मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करके देता हूं, वो अगले दिन ये क्वेश्चन पूछते हैं. So formed by joining the midpoint of the sides of a triangle whose vertices are, oh, what has happened? So स्टूडेंट, मैं उसी डेटा को ले लेता हूं. आपके बुक में दूसरे भी डेटा रह सकते हैं, तो आपको कुछ नहीं, वो डेटा बस चेंज कर देना. और a -3, 5, b is given as 5, 0, and c is our like -8, -3. Okay, it was this one. So whether the question is asked as above, means just find the midpoint of side, or find the vertices of the triangle which is formed. So whatever we have drawn in this red color, that is the new triangle which is formed by joining the midpoints of the sides of given triangle whose vertices are ABC. So these ABC are given here. And then this PQR you have to calculate, that we have calculated earlier. Okay, so the solution same as above, exactly same. उसमें और इसमें कोई अंतर ही नहीं है, दोनों ही एक ही है, दोनों का आंसर एक ही लिखना. ओके, इट वाज दिस वन. इतनी बातें समझ में आई. Now if we have learned this one, means if the three vertices of a triangle is given, So then can you scroll down? yeah, write it quickly. Further down or this one only? So further down. Okay, it is the last one. Yes, okay, sir. Whatever we have learned is, if the three vertices of a triangle is given, then the midpoint of each side can be calculated, and that we have calculated. Now the reverse is that if the midpoints of each side of a triangle is given, then we have to calculate all the three vertices of the triangle. That is the important question. Okay, and ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, एंड इस बार ये सबके चांसेस बहुत ज्यादा है क्योंकि आपके सिलेबस रिड्यूस कर दिए गए हैं. तो ये अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो होते हैं आपको जानने ही चाहिए, और ये आपको पूछे ही जाएंगे. सो इट इज दिस क्वेश्चन. सो प्लीज डू दिस. नाउ आई थिंक गुड स्टूडेंट कैन अंडरस्टैंड एंड दे कैन डू इट ऑल्सो. सभी जरा आप ये क्वेश्चन नंबर 12 लिखिए एंड इसे जरा करके दिखलाइए. Yes, student, I will do it here. Please try it. I will give you 2 to 3 minutes. क्योंकि आप यदि एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, इट इज इक्विवेलेंट दैट आई हैव सॉल्व 10 क्वेश्चंस.
Student, I'm going to give you some hint. You please continue to solve your question. So here, if the coordinates of midpoint of side of a triangle are this one, तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, एक रफ डायग्राम बनाना होता है. ये तो कर लीजिए. So consider the point or the triangle be ABC. But whatever these given coordinates, these are not the coordinates of ABC. इन ट्रायंगल्स के जो 3 साइड हैं, इस साइड के मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं. सो कंसीडर द मिड पॉइंट ऑफ AB as P. Its coordinate is given as, consider this as 1 1. Okay, consider the midpoint of BC as Q. Its coordinate, let us take 2 and -3, and midpoint of this AC as R, and let us take this as 3, 4. Student, you are free to choose this P on AC or even BC. Means it can be written in any order, that doesn't matter. स्टूडेंट थोड़ा जल्दी करिए, फास्टली करिए. आई एम वेटिंग फॉर सम ऑफ यू, ताकि आप आंसर बताएंगे हमें. स्टूडेंट, व्हाट वी नीड दिस कोऑर्डिनेट. सो यू जस्ट टेक लेट ए, इसे आप x1 y1 मान लीजिए, b को आप x2 y2 मान लीजिए, c को आप x3 y3 मान लीजिए. ये इतने सारे चीजें हमें कैलकुलेट करने हैं, तो उसे आप मान लीजिए, मिड पॉइंट का कंडीशन अप्लाई करिए, इन वैल्यूज को आप सॉल्व करके निकाल लीजिए. ये इतना ही इजी होता है. तो कंसीडर करिए, लेट x1 y1 बी द कोऑर्डिनेट ऑफ A, x2 y2 be the coordinate of B, and x3 y3 be the coordinate of this C. Okay, it is this one. Then you have to apply the condition for midpoint. So according to question, P is what? Midpoint of AB. When P is midpoint of AB, it means if I add the x coordinate of A with the x coordinate of B and divide it by 2, it is going to give us the x coordinate of P. So आप ये लिखने के बाद आप डायरेक्टली ये लिख दीजिए, यहाँ पे x1 plus x2 divided by 2 is going to give us 1. Okay, and what? Similarly, y1 plus y2 by 2 is also going to give us 1. Means y coordinate of P is also 1. So just rearranging, here we are getting x1 plus x2 is equals to 2. इसे आप इक्वेशन 1 लीजिए, इसको आप y1 plus y2 is equals to 2, इसको आप इक्वेशन 2 लीजिए. Okay, apply the same thing for B and C. So BC के लिए भी आप अप्लाई करिए. Also according to question, for Q, what is Q here? 2 comma -3 is midpoint of B and C. तो अभी देखिए बच्चों, मैं जस्ट इस फिगर से डायरेक्टली लिख देता हूं. देखिए, Q is midpoint of B and C. So the x coordinate of Q 2 will be equal to addition of x coordinate of B and C, means x2 plus x3 by 2. So right, 2 is equals to, means x2 plus x3 by 2
is going to give us the x coordinate, which is the 2 itself. This implies x2 plus x3 is equals to 4. Take this as equation number 3. Okay student, ऐसे ही अभी आप y के लिए भी ले लीजिए. Again means applying the same way, y2 plus y3 by 2, we are going to get, what is the y coordinate of this q? It is our -3. This implies y2 plus y3 is equals to -6. Take this as 4. Do the same thing for A and C. So right, according to question, for R, what is that coordinate? Let me take this R. 3, 4 is midpoint of what is our A and C. Okay student, then see this A and C. A is our, observe in this figure, x1 y1 and C is x3 y3, means x1 plus x2 by 2 is equals to 3 and y1 plus y3 by 2 is equals to 4. So write it here, x1 plus x3 by 2 is equals to 3. This implies x1 plus x3 is equals to 6. Take this as fourth, we have already taken. Take this as fifth one. Fourth, say, observe it. We have already taken the fourth one. It was this one. And y1 plus y3 by 2 is the y coordinate of A and C, means R is our 4. So it is our 4. Means y1 plus y3 is equals to 4. Student, this is our 6. Now a student, observe it carefully. What we have how much equation? 6 equation, and solving this is easy task. Do you think like that? अरे ये 6 इक्वेशन हो गए, 6 अननोन है, ये तो बहुत मुश्किल काम आ गया भाई. स्टूडेंट, it is the easiest. It is the easiest. You just believe me, ये कितना easy है अभी आप देखेंगे कि within a minute we can solve it. Observe carefully. What is the x coordinate? इस सबको आप एक जगह ध्यान में रखिए, यानी 1 को ध्यान में रखिए जो x coordinate को कोरिलेट कर रहा है. 3 को आप ध्यान में रखिए एंड आप 5 को ध्यान में रखिए. यहां देखिए, सब में देख रहे हैं ना, all have the coefficient 1 only. When such a situation arises, you have to just add all these things. Means 1 plus 3 plus 5. It is the easiest way. आप सिंपल सब्स्टिट्यूशन से भी निकाल सकते हैं, बट सबसे अच्छा यही होता है कि आप इसे जस्ट ऐड कर दीजिए फिर सब्स्टिट्यूट करिए. सो राइट, एडिंग. So therefore, whatever we are going to do, write it as it is, adding which one? All the x coordinate 1, 3 and 5. स्टूडेंट आप जरा ध्यान दीजिए, 1 में क्या है? x1 plus x2, 2 में x2 plus x3, means x2 become twice of x2, and third में आपको x1 plus x3 means it is twice of x1. देखिए x1 इधर है, x1 इधर है, तो twice of x1 को मैं एक साथ लिख दूं. So this implies twice of x1 plus, आप देखेंगे इस दोनों में x2 इधर है, x2 इधर है, so twice of x2 plus, अब आप देखिए क्या बच गया सफिक्स, हमने इधर टिक करके रखे हैं x3 एंड x3. देखिए सब कुछ आ गया है, ट्वाइस ऑफ x3. राइट हैंड साइड को भी आप ऐसे ही ऐड कर लीजिए.
2 is this one, 4 is this one, and 6 is this one. So it is like 2 plus 4 plus 6. अब आप जरा इसको सॉल्व करिए, इसमें कुछ मुश्किल है क्या? आप बोलेंगे ये सॉल्व कहाँ हुआ, ये तो और ज्यादा हो गया। अभी आप देखेंगे मैजिक क्या होने वाला है, आपको खुद ही फील हो जाएगा। टेकिंग दिस टू आउटसाइड, x1 plus x2 plus x3 is going to give us 2 plus 6 plus 4, it is our 12. Cancel this. This implies x1 plus x2 plus x3 is equals to 6. हमने ये निकाले, कंसीडर दिस एज 7. कुछ सॉल्व हुआ क्या? कुछ भी सॉल्व नहीं हुआ ऐसा लग रहा है, बट सब कुछ सॉल्व हो गया। इसके बाद हर एक लाइन में हमें एक आंसर वैल्यू मिलने वाला है। देखिए, नाउ व्हाट यू आर गोइंग टू पुट, नाउ यू आर गोइंग टू पुट 1 in 7. What it become? 1 is our x1 plus x2. आप चाहिए तो यहां से वेरीफाई करिए, मैं आपको दिखलाता हूं। Our 1 is x1 plus x2. This value is 2. So in this 7, x1 plus x2 can be replaced by 2. So 2 plus x3 is equals to 6. This implies x3, you have to bring this on the right hand side. 6 minus 2, it becomes 4. देखिए, एक स्टेप में एक वैल्यू निकल गया। Similarly, you have to do what? Put 3 in 7. ये मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, हम सर्कल में भी यूज करेंगे फॉर कैलकुलेटिंग द लेंथ ऑफ ईच टेंजेंट। ओके, सो सब्स्टिट्यूटिंग, व्हाट इज आवर 2? स्टूडेंट जरा ध्यान दीजिए, सॉरी 3, x2 and x3. स्टूडेंट इसी में देखिए, x2 and x3. Now I am going to substitute this much what I have brought together. So it become x1 plus, this was our 4, means x2 plus x3 was 4, it is our 6. So how much is this? So from here we can get x1 value is 6 minus 4, it is our 2. देखा आपने, ये इतना सिंपल होता है। ये सब पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, एंड दीज आर द फेवरेट क्वेश्चंस। जो 4 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं वो ऐसे ही होते हैं। तो आपको ये कैलकुलेशन से भागने नहीं है, आपको समझने हैं। अगेन लेट अस सब्स्टिट्यूट, मींस पुटिंग 1, 3 and 5 which is related to x in 7. What we are going to get? Observe it carefully. 5 is this one which contain x1 and x3. So in place of x1 and x3 you are going to substitute, means x1 plus x3 you are going to substitute this as 6. Okay, so 6 plus what is left is x2 is equals to the 6. Bringing this on the right hand side, x2 value is our 0. So ये देखिए, अपने को x1 x2 x3 आ गए क्या? कोई देर लगा क्या? जस्ट एक लाइन में हो जाता है। सो दिस इज द ट्रिक दैट आई हैड टू लर्न। सो आपको यही चीजें लर्न करनी है, इसीलिए हमने आपको बतलाया कि इसमें थोड़े ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। इसका बहुत यूज है हर जगह, और एनटीएससी वगैरह में तो बहुत सारे ऐसे इक्वेशन जिसमें ऐसे ही चीजें आ जाती हैं बीच बीच में। नॉट इवन इन आवर मैथमेटिक्स बट मैथ में भी कई बार ऐसी चीजें आ जाती है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि जब भी आपके 3 या 4 ऐसे इक्वेशंस हैं कि सबके कोफिशिएंट्स ऑलमोस्ट सेम हैं और ये इतने सारे वैल्यूज निकालने हैं, तो आप एक बार ऐड कर लीजिए, दो के पेयर में उस एडिशन में सब्स्टिट्यूट करते जाइए, आपको तीसरा वैल्यू बहुत इजीली मिलता जाता है। इट इज दिस कॉन्सेप्ट। नाउ फॉर y, कैन यू पीपल डू फॉर द y? जल्दी आप हमें y करके दिखाइए। स्टूडेंट प्लीज शो मी द वैल्यू ऑफ y. आई विल वेट फॉर 2 more minutes. हाँ विवेक, यू हैव नॉट गिवन इवन अ सिंगल आंसर. नीरज सर, हाँ बताइए जल्दी। हाँ बोलिए सर कौन सा y का? हाँ y का वैल्यू निकालिए। यहाँ हमने x1 x2 x3 का वैल्यू निकाला ना, अब आप y1 y2 y3 का वैल्यू निकालिए, फिर ये कोऑर्डिनेट निकाल के बतलाइए। सर y1 का 8, गुड,
y2 -6, गुड y3 0. गुड, बढ़िया है। बाकी लोग जल्दी निकालिए, मैं आपके लिए वेट कर रहा हूं। सो फॉर y यू हैव टू ऐड, हमने सारे x कोऑर्डिनेट वाले उसमें ऐड किए थे, अभी हम y कोऑर्डिनेट वाले इसमें ऐड करने वाले हैं। व्हाट दे आर, दीज आर आवर 2, 4 and 6. We get again the same kind of thing, twice of y1 plus y2 plus y3. Go for adding the y coordinate. So first देखिए, सेकेंड में राइट हैंड साइड में 2 है, फोर्थ में -6 है, एंड सिक्स में 4 है। So 2 -6 and 4. 2 -6 and 4 that have to be added. 2 plus -6 plus 4. अब आप जरा इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए, बहुत इजी है। y1 plus y2 plus y3. Go for addition. What we are getting? It is becoming 0. ऐसा ही लग रहा है, because 2 plus 4 is 6 minus 6 is 0. सर हाँ बोलिए। सर लास्ट में +8 आता है। ओके, हमने मिस x1 के लिए, सर y1 सॉरी, यस यस यस, करेक्ट, इट इज आवर 8 स्टूडेंट, इट इज नॉट 4 बट इट इज 8। देखिए 2 से मल्टीप्लीकेशन मिसिंग है इसमें, सो इट इज आवर 8 स्टूडेंट, दिस इज द करेक्शन दैट आई हैव इंक्लूडेड। सो इट इज आवर 8 दैट वी हैव टू टेक। गुड, अब आप जरा इसे ऐड करिए। 8 to 10 minus 6 is 4. It is this one. So y1 plus y2 plus y3 is going to give us 2 only. Take this as equation number 8. Now अभी हमें क्या करना है? So अभी हमें पुट करने हैं 2 को किसमें, y वाला जो हमने 8 लाया इसमें। So 2 is what? y1 plus y2 value is 2. हम चाहिए थे यहाँ वेरीफाई कर लेते हैं। देखिए 2 is y1 plus y2 is 2. So अभी मैं इस दोनों को y1 प्लस y2 को मैं अभी 2 पुट करूंगा, y3 मैं रखूंगा ही, एंड इस साइड में 2 रख दूंगा इधर। वेरी गुड नीरज, सो y3 वैल्यू इज 0 आ गया। नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, 4 in 8, 4 इज व्हाट, y2 प्लस y3, इसके वैल्यू कितने हैं, -6 है। आप चाहिए तो पीछे से देख लीजिए। सो इट इज आवर y2 प्लस y3 इज -6। ऐसे भी आपको पीछे जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये यहीं पे राइट हैंड साइड में लिखा हुआ है। सो इट इज आवर y1 प्लस ऑफ -6 is equals to 2. So y1 is equals to 8. Good. Again go for 6 in 8. What we are going to get, 1 and 3. What is that? That is our 8. Means y1 plus y3, that should be replaced by 8. So in equation 8, so 8 plus y2 is equals to 2. So this implies y2 is equals to, bringing on the right hand side, minus of 6. So ये आ गए। So this way we have calculated all the x, x1, x2, x3 and all the y. What was our x1, x2, x3? Our x1 was, and x3, let me write this from the previous page. See at the end we have written x1 is our 2, x2 is 0 and 4. So it is 2, 0, 4. 2, 0 and 4. Therefore
By knowing this x1 y1 pair means you have to pair up this x1 with this y1. You will get the coordinate of one of the vertex, that is A. Therefore, coordinate A is our x1, y1 is which one? It is our 8, 2. Coordinate B, which is our x2, y2 is, again take, this is x2 which is 0 and y2 is -6, 0, -6, and coordinate of C, x3, y3 is our, so say x3 is 4 and y3 is 0, 4, 0. So these are the answer. आई बात है आपको समझ में? इतना सिंपल होता है ये मिड पॉइंट का. हाँ बोलिए विवेक. हाँ सर 2,8 आता है. ओके, हमने उल्टा लिख दिया है. यू आर राइट. So these questions are very simple. So you have to take care of all these things, and while writing उसमें भी गलतियां नहीं होनी चाहिए. नहीं तो आपको आता है भले ही, बट यदि प्रिंटिंग मिस्टेक होता है उसे भी मार्क्स कटते हैं. So we have to be careful. So question is not tough. बहुत बार बच्चे को ये टफ लगता रहता है. ये क्वेश्चन टफ नहीं है बच्चे, ये क्वेश्चन बहुत इजी है. ये जस्ट आपको मैथमेटिकल जो एप्टीट्यूड और स्किल है उसका टेस्ट है ये, और कुछ भी नहीं है. So this way, by knowing the midpoint, we can calculate the vertex. ये पूछेगा आपको, इसलिए I think such kind of question we have not solved earlier, so that's why I have explained this. So form the 3 equations, add it to get the most general, then substitute it to get each values. So that is the concept. Now let us go for the last kind of question. Say for a parallelogram or say rectangle, if 3 vertices are given, then how to calculate the other vertex? It is this one. Coordinate of midpoint, it is over. So this we have also done. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, कैलकुलेशन भी ज्यादा बड़े नहीं होते हैं. देखिए ये भी क्वेश्चन ऐसा ही है. यदि आपने पीछे के 2 क्वेश्चन अच्छे सीखे हैं तो ये क्वेश्चन आप खुद करके दिखा सकते हैं क्या? कैन आई वेट? लेट मी सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 6. मैं पहले क्वेश्चन नंबर 6 को सॉल्व कर देता हूं, फिर आप 74 एंड टेक्स्ट बुक का जो 6 है वो आप बाद में करेंगे. मैं पहले इसे कर देता हूं. देखिए सब एक ही है, सब में सेम ही कॉन्सेप्ट लगने वाले हैं. Consecutive vertices of a parallelogram. The important term here is parallelogram. These are the 3 consecutive vertices. So draw a parallelogram. It's so simple. तो जो बोलता है क्वेश्चन वही करना रहता है हमें. So draw a parallelogram. Take their 3 vertices or these what are given. So let a -2, -1 B as 1, 0 and C as 4, 3. And this D, this vertex we want to calculate. What we have to calculate? You assume this as X and Y, or you may assume this as A and B. Okay? So right, let the 4th vertex तो अब आप जस्ट इस 4th वर्टेक्स को ले लीजिए. ऑफ गिवन पैरेललोग्राम बे dxy. अभी देखिए हम अब इस d को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं.
तो बच्चे ये पैरेललोग्राम दिए हुए हैं, तो पैरेललोग्राम के प्रॉपर्टीज लगाने हैं हमें. व्हाट आर द वेरियस प्रॉपर्टीज ऑफ ए पैरेललोग्राम दैट वी आर नोइंग? Either opposite sides are equal, so whatever this length AB, you can equate this to CD, and whatever the length BC, you can equate this to AD. But if you are going to apply this distance formula, you will get the square term, you may become scared. तो इस सब से कैसे बचा जाए, इसके लिए है हमारा मिड पॉइंट थ्योरम. So there is another important property of a parallelogram, that the diagonal bisects each other. Means whatever the midpoint of one diagonal, say if I am considering the midpoint of diagonal AC, let it be P, the same will be also the midpoint of diagonal BD. It is also the P. Okay, student? Means diagonal bisect each other. That properties we are going to apply. Means if we calculate this P by using AC or by using BD, both will be same. Okay, that is the concept. So write P. So what is the property that we are going to write? That we have to write it and we have to equate it. देखिए मैं जैसे शॉर्ट में लिखता हूं आप ऐसे ही लिखेंगे, यू विल गेट फुल मार्क्स. डोंट स्केयर, ज्यादा लंबा लिखना नहीं रहता है, क्योंकि मैथ्स में बहुत सारे चीज आपको लिखने को रहते हैं, कैलकुलेशन बहुत रहता है. यदि आप फास्टली एंड स्मार्ट तरीके से नहीं करेंगे तो या तो टाइम कम पड़ जाता है या गलतियां हो जाती हैं या बहुत ज्यादा आप पेज कंज्यूम कर लेते हैं. सो राइट here, since, let me write here, since diagonals of a parallelogram bisects each other, it means what? It simply means whatever the midpoint of which one? I may calculate this AC or BD. AC will be same as midpoint of BC. Sorry, BD. Okay, student? Means this is exactly equal, or sometime we may put the three lines, means exactly identical. Whether you write the equal or identical mean the same thing. आप इक्वल ही रखिए अपने लेवल में, करेक्ट है. अभी देखिए अप्लाई द मिड पॉइंट थ्योरम. सो अभी मिड पॉइंट क्या रहता है? यदि अपने पास ये कोई a x1 y1 एंड इधर कोई b x2 y2 है, then this midpoint can be calculated by how? x1 plus x2 by 2 x coordinate, y1 plus y2 by 2 is the y coordinate. तो अभी देखिए हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला यहां यूज करके डायरेक्ट हम इसके नीचे लिखने वाले हैं. ओके, सो मिड पॉइंट ऑफ ए सी. तो अब आप ए के कोऑर्डिनेट पे कंसंट्रेट करिए स्टूडेंट्स, एंड सी के कोऑर्डिनेट्स पे आप कंसंट्रेट करिए, और इससे आप इस पॉइंट का यानी पी का आप जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो निकालिए. ओके, उसको हम इस AC के नीचे लिखेंगे. सो राइट इट, मिड पॉइंट ऑफ AC. सो इसका क्या है? एक्स कोऑर्डिनेट, इट विल बी अ पॉइंट, सो राइट इन द फॉर्म ऑफ कोऑर्डिनेट इटसेल्फ. सो हाउ दिस मिड पॉइंट ऑफ AC कैन बी कैलकुलेटेड? -2 plus of 4 whole divided by 2. This will give the x coordinate of midpoint of AC. And how the y coordinate? -1
which is this one, and y coordinate of C plus 3 whole divided by 2, this should be identical to, means this we have calculated by using the vertex A and C, and this would be same as if we are going to take the B and D. तो अभी आप यदि इस B और इस D को भी लेंगे तो भी ये सेम ही आने चाहिए. ओके स्टूडेंट, तो हम अभी ये ले लेते हैं, देखते हैं. सो व्हाट इज द मिड पॉइंट फॉर B एंड D? अब आप इसका x कोऑर्डिनेट लीजिए, इट इज आवर 1, बट इसके x कोऑर्डिनेट में अपना अननोन x है तो उसे रख लीजिए बाई 2, कामा. अब आप इस B का y कोऑर्डिनेट 0 एंड D का y कोऑर्डिनेट प्लस y बाई 2. आप चाहिए तो इसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं और यहीं से आप इक्वेट कर सकते हैं. सिंस इट इज द पेयर, so this x must be identical to this x, and this x and this y will be identical to this y. Okay, so these are the ordered pair. Ordered pair में क्या होते हैं, ऑलवेज उसके corresponding जो कोऑर्डिनेट होते हैं वो इक्वल होते हैं. Okay, so these two ordered pair I have equated. So write this. From this single equation, I am going to give two equations. One by equating the x coordinate. So this implies, right, equating x coordinate. What we are going to get? A student, minus 2 plus 4 by 2 is equals to 1 plus x by 2, and the other one is obtained by equating the y coordinate, which is minus 1 plus 3 by 2 is equals to 0 plus y by 2. आप चाहिए तो यहीं से जस्ट सेपरेट कर लीजिए, आप चाहे तो इसे सिंप्लीफाई करके सेपरेट करिए, कोई अंतर नहीं पड़ता, बट मैं प्रीफर करता हूं यहीं पे सेपरेट करना. क्यों? तो अच्छी बात इसमें ये होती है कि ये डिनोमिनेटर ऐसे ही कैंसिल हो जाता है, तो मेरे को पहले सिंप्लीफाई करके फिर लेकर के फिर मल्टीप्लाई फिर सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती. इतना अच्छा होता है, ऐसे ही ये कैंसिल हो जाएगा. तो देखिए अपने को यहां से दो इक्वेशन मिल रहे हैं, हम अब इसे सॉल्व करें. लेफ्ट हैंड साइड में माइनस 2 प्लस 4 इज आवर 2 इज इक्वल्स टू 1 प्लस एक्स. सो x इज इक्वल्स टू 2 minus 1. So this implies x value is our 1. एक मिल गया, इधर करिए तो y मिलने वाला है. 2 is equals to 0 plus y is simply y. So y is 2. Therefore, what is the fourth coordinate? Therefore, the fourth coordinate, which is our dxy is, अब हमें बस सब्स्टिट्यूट कर देने हैं. x हमने 1 निकाले, y हमने 2 निकाले, ये आ गया हमारा आंसर. ये हो गया इतना सिंपल. देखा आपने, ये जस्ट एक लाइन के क्वेश्चन है एंड ये पूछे कितने मार्क्स में गए हैं? कैन यू बिलीव? ये 3 मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं. इससे फ्री का 3 मार्क्स और क्या हो सकता है जिसे कि आप जस्ट 1 से 2 मिनट में निकाल सकते हैं. बट डोंट वरी, हमारे ये एनटीएससीज में 1 मार्क्स में ही पूछे जाते हैं, एंड बहुत बार डोंट वरी ये एमसीक्यूज में भी इसी को पूछ लिया जाता है 1 मार्क्स में भी. So the marks varies from 1 to 3. Okay, it is so simple. Now a student apply the same concept for calculating the 74th question को जरा हमें करके दिखाएं बच्चे. This one. Can I do here? Okay, I may have to go for the next page. Yes students, जरा 74th question को करके दिखाइए. ये भी इतना ही इजी है. तब आप 6 क्वेश्चन जो आपका टेक्स्ट बुक का है बहुत इजीली कर लेंगे. देखिए ये पूछे हुआ है 2011 में.
स्टूडेंट टेल मी क्विकली, आप जल्दी जल्दी बताएंगे तो हम जल्दी जल्दी आगे मूव करेंगे, चैप्टर को फिनिश कर लेंगे। आप नहीं बताएंगे तो हम यहीं पे पड़े रह जाएंगे। जल्दी करके दिखलाइए। आई थिंक द टाइम इज अबाउट टू अप, बट हम एक क्वेश्चन और करेंगे। अपने को पेशेंस रखना है। आप ये जितना जल्दी करेंगे इतना जल्दी क्लास खत्म होगा। सर स्टूडेंट फिगर बनाइए। हाँ नीरज बोलिए। सर 8,4 वेरी गुड, सो इजी। स्टूडेंट जस्ट फिगर बनाइए और एक ही लाइन में लिख दीजिए। तो देखिए स्टूडेंट, आप हैबिट डालिए जस्ट फिगर बना देने का। फिगर ऐसे तो आपको बाद में हैबिट हो जाएंगे कि जस्ट आप अपोजिट जस्ट एबीसीडी देखकर ही आप ऐड करके लिख के बतला सकते हैं, बट इनिशियली यू मस्ट ड्रॉ द फिगर। So take this as A 3 3, B 6Y, C X7, and D as our 5 6. Okay, so we have to calculate X and Y. So whatever the midpoint of this P we are going to calculate from A and C, that need to be coincide with the midpoint of this P or coordinate of P from B and D. So let me write this. No need to take anything, आप just एक ही लाइन में लिख दीजिए. So midpoint of AC is equals to midpoint of BD. मैं अभी यहां से डायरेक्टली ये लिखने वाला हूं. AC का मीनिंग है 3 प्लस एक्स बाई 2. इससे x कोऑर्डिनेट आएगा, A एंड C को लिया तो, बट 3 प्लस 7 बाई 2 तो मेरे को y कोऑर्डिनेट मिलता है. बट जब मैं B एंड D के x कोऑर्डिनेट को लेता हूं तो ये अपने को 6 प्लस 5 बाई 2 कामा y कोऑर्डिनेट इज गोइंग टू गिव अस द y प्लस 6 बाई 2. यहां से ये लिखने के बाद अपने को दो इक्वेशन बन गए. इसको इस x से इक्वेट करिए. सो x प्लस 3 और 3 प्लस एक्स बाई 2 इज इक्वल्स टू, आप न्यूमरेटर को चाहिए तो ऐड करके लिख लीजिए. 6 प्लस 5 इज 11 बाई 2, 2 इज गेटिंग कैंसिल्ड, एंड 3 प्लस 7 इज 10 बाई 2 हमने लिया है. इससे मैं ये ले रहा हूं इज इक्वल्स टू y प्लस 6 बाई 2. बाई 2 को कभी भी आप डिवाइड करके मत लिखिए क्योंकि ये हमें कैंसिल होने वाला रहता है. तो अभी देखिए यहां का भी ये बाई 2 कैंसिल हो गया. अब आप यहां से x के लिए 3 माइनस, सॉरी, bring this 3 on the right hand side. 11 minus 3 is your 8. Very good, Neeraj. And y, subtract the 6 from the 10. You are going to get this as the 4. So this was, therefore x is equals to 8, y is equals to 4. This was the answer. इसमें कुछ था क्या? इतना इजी क्वेश्चन रहता है. हम तो आपको होमवर्क दे दिए थे घर में करने के लिए ये क्वेश्चन, बट आप लोगों ने किए नहीं. अभी आप लोग आते नहीं है तो अपना कॉपी चेक ही नहीं करवाते हैं. मैं आप लोगों से स्कैन करके सब व्हाट्सएप में पूछने वाला हूं, और जो जो बच्चे नहीं सबमिट करेंगे थोड़ा पेरेंट को बुला के मैं उनके साथ एक मीटिंग करने वाला हूं. So student, it was the concept. So this way, the same is question number 6. You please try it once again. ये आपका टेक्स्ट बुक का है. The data are slightly changed. Okay, no 1 2 and here it was 3 3. So अब आप ये करिए, बहुत इजी है. x and y का वैल्यू आप निकाल लेंगे. It was this one. Now let us go for the last question of this today. इसको करके हम स्टॉप कर लेंगे. हम एरिया ऑफ ट्रायंगल नेक्स्ट डे बताएंगे आपको. डोंट वरी, I will tell you. So if the midpoint of the line joining
this and this is xy and it lies on this line. Find the value of k. आपको इसमें क्या करना है, मिड पॉइंट पहले निकालने हैं, and these midpoint are your x and y, means you will get the value of x and y. Then you will substitute this x and y here. This x and y will come in the term of k because in second coordinate we have the k. So let us write, take this as a as 3, 4 and this b as k, 7. The midpoint that we are taking is, let us take this as m xy. Okay, then according to question, what is this? mxy is midpoint of AB. So AB का midpoint निकाल लीजिए. So while I am going to apply the midpoint formula, it means this x can be calculated by adding the x coordinate of A, 3, with the x coordinate of B, k, dividing it by 2. Okay, and y can be calculated by taking the y coordinate of A, means 4, plus the y coordinate of B is our 7 by 2, means this y value become 11 by 2, but this x value remain as it is. Now what is given? This xy lies on this, means whatever the value of x that we have calculated in term of k, and y is a number that can be placed in this equation. So right now this xy lies on the line 2x plus 2y plus 1 is equals to 0. So just substitute this value of x here. This implies whatever the x we have calculated, this x can be substituted here. Whatever this y we have calculated, this y can be substituted here. So go for substitution. It is 3 plus k by 2 plus twice of 11 by 2 plus 1 is equals to 0. Student, this 2 is getting cancelled. So this implies 3 plus k plus 11 plus 1 is equals to 0. Adding this, so 3 plus 11 is 14 plus 1 is 15, k plus 15 is equals to 0. What is the value of k? Minus 15. This was the answer. ये इतना सिंपल होता है. देखा, मिड पॉइंट पे बेस्ड क्वेश्चन आपके पक्का से आएंगे, पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन निकालने पक्का से आएंगे, या रेशियोज निकालने पक्का से आएंगे. ये सब क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं. सो दिस वे वी हैव almost finished the coordinate geometry as per our syllabus. Okay, and including each and every kind of question. जितना भी आप सोच सकते हैं, जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सब हमने फिनिश किया है. Now it is your turn कि आप अच्छे मार्क्स लाइए. So let us write the homework. So homework स्टूडेंट हम लोग क्या लेंगे? Sir, example. Good. This textbook exercise 1 and 2 is finished. Yes, sir. स्टूडेंट किसी का बाकी भी है क्या? हाँ, तस्मई, दर्शन, ओके. मीन्स आप लोगों ने भी किए हैं, बहुत अच्छा है. बट ये सब आंसर आप बतला नहीं रहे थे. मैं टेक्स्ट बुक के ही कुछ क्वेश्चन उसी टाइप के पूछे थे. ओके, एनीहाउ, सो प्लीज फिनिश द exemplar problem
Let me take that book. Where is that exemplar problem? Let me go for the exemplar problem. तो अभी हम लोग क्विकली इसे जरा देख लें कि एग्जाम्पल प्रॉब्लम में हम क्या क्या कर पाएंगे। ये बुक एग्जाम्पल प्रॉब्लम पक्का से करिए, इससे बाहर आने वाला कुछ भी नहीं है, एंड इससे अच्छी बुक भी नहीं है मार्केट में। So it is the sixth one. NCERT have published this and they have exclusively recommended this book in the book list, but many a time our school are neglecting this book. बट जब CBSE जब क्वेश्चन पूछती हैं तो वो सारे इसी बुक से रहते हैं। इवन स्कूल इज ऑल्सो फ्रेमिंग द क्वेश्चन और टेकिंग द क्वेश्चन फ्रॉम दिस बुक ओनली, बट वो स्कूल में वो नेग्लेक्ट करते हैं क्योंकि उनको टाइम से सिलेबस खत्म करना रहता है। बट स्टूडेंट जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे अच्छे मार्क्स का आप ड्रीम नहीं देख सकते हैं, आप अच्छा कंपटीशन नहीं क्वालिफाई कर सकते हैं। सो प्लीज बी वोरेशियस टुवर्ड योर रीडिंग। आपको पढ़ने और सीखने की भूख होनी चाहिए, तभी आप अपने ड्रीम को पूरा कर सकते हैं। सो स्टूडेंट लेट मी से 7.1 ऑल दीज आर द डिस्टेंस फॉर्मूला बेस्ड। इसमें जहां भी एरिया ऑफ ट्रायंगल एंड एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल के क्वेश्चंस होंगे, यू प्लीज लीव दोज क्वेश्चन। फोर्थ वर्टेक्स ऑफ द क्वाड्रिलेटरल हुज थ्री वर्टेक्स। देखिए जो अभी हमने क्वेश्चन सॉल्व किया इसको एमसीक्यू में पूछे हुए हैं, क्वेश्चन नंबर 11 सी whatever we have solved, everything is there. The ratios that you have to calculate, it is here. Means MS2N, it is in the term of APPB, it is like that one. So that we are ready. हाँ, इसके ये जो फिगर के क्वेश्चन है बहुत अच्छा है, बहुत सिंपल है, but very much conceptual. Please try this. So this much 20 in exercise 1. आपको देखिए हम संडे को छुट्टी रखे हैं, मीन्स कल तो आपका छुट्टी है। So please finish this. Student, exemplar exercise 7.1 there is 20 question and 7.2 इसमें आपके I think 12 questions are there. Please try this. So you have to exclude area of triangle. इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, ये भी आपको हम बताएंगे आगे। इसे छोड़ करके बाकी ये क्वेश्चन करके आइए। ओके स्टूडेंट, सो प्लीज डू दिस। आप ये क्वेश्चन मैथमेटिक्स करेंगे तभी आपको आएगा। आप सोचेंगे कि सर कि देखने से हमें हो जाता है, ऐसा नहीं है। यू वॉच द वीडियोस अगेन एंड अगेन, बट फॉर टेकिंग द हेल्प एंड अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट, ये करने के बाद आप खुद से अपने पेन पेंसिल में इसे सॉल्व करिए, तभी आप अच्छा कर पाएंगे। बाकी आप जितने भी क्वेश्चन पूछिए, आई एम ऑलवेज विथ यू। कैन वी स्टॉप द क्लास हियर स्टूडेंट? Okay student, regarding this NTSC presentation tomorrow, I think I'm thinking to present regarding NTSC. आपके NTSC से रिलेटेड चीजों को हम कल आपको प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं। सो कल शाम को हम लोग रखेंगे क्या? विवेक, आर यू रेडी? गुड। स्फूर्ति, नीरज, एवरीवन इज क्वाइट ईगर। योर एग्जाम इज ऑलरेडी डिक्लेयर्ड। तो अभी हमें थोड़ा फोकस करना है। सी, हम लोग यदि क्लास 9th में प्रिपरेशन नहीं भी कर पाए हैं, देन प्लीज डू नॉट वरी, बिकॉज यू पीपल आर एट द मैक्सिमम फ्लक्स राइट नाउ। मीन्स यू पीपल आर एट द मैक्सिमम प्रेशर वेयर यू कैन एल्ड द मैक्सिमम थिंग्स और गुड रिजल्ट्स। क्योंकि ऑलरेडी आपने 9th में जो चीज पढ़ रखे हैं वही चीजें पूछी जाएंगी। थोड़ी सी अपने को मैथ की प्रैक्टिस करनी रहेंगी, दैट वी विल डू। सो take care, means let us keep this